L'ingénieux Ulysse alors lui répondit: Puissant Alkinos, honneur de tout ce peuple, il n'est rien de plus beau que d'ouïr un chanteur comme Démodocos, que sa parole égale aux dieux. Croyez-moi en effet, il n'est pas de meilleure vie que lorsque la gaieté règne dans tout le peuple, que les convives dans la salle écoutent le chanteur, assis en rang, les tables devant eux chargées de viande et de pain, et les chansons dans le cratère puisant le vin et le versant dans chaque cour. Voilà ce qui me semble être la chose la plus belle. Mais tu m'as questionné sur l'objet de mes plaintes, et mes plaintes ne vont qu'en redoubler. Par où donc vais-je commencer? Par où finir? Je dirai tout d'abord mon nom, ainsi le saurez-vous, à votre tour, et si j'échappe au jour fatal, je resterai votre hôte, encore que vivant loin de vous. Je suis Ulysse, fils de Laërte, dont les rues sont fameuses partout, et dont la gloire touche au ciel. J'habite dans la claire Ithaque, une montagne la domine, le Nérite au bois tremblant. Des îles en nombre tout autour se pressent, qui ont nom d'Oulichion, Samé, Zante la forestière. Ithaque est basse, et la dernière dans la mer vers les ondes, les autres de là vers l'Orient. C'est une île rocheuse, une nourrice de guerriers, et moi, je ne connais rien de plus beau que cette terre. Chez elle me retint la merveilleuse Calypso. Circé m'avait aussi gardé dans sa demeure, en naillé, rusé, brûlant de m'avoir pour époux. Mais mon âme jamais ne se laissa persuader, car il n'est rien pour l'homme de plus doux que sa patrie ou ses parents, même quand il habite un gras domaine en la terre étrangère, séparé de ses parents. Je te conterai donc le périlleux retour dont Zeus me gratifia quand je reviens de la Troade. Loin de Troie, le vent m'entraîna chez les Cyclones. Je pillai Ismaros et massacrai ses défenseurs. On emmena beaucoup de biens et de femmes loin de la ville, et le juste partage fut approuvé par chacun. Alors je donnai l'ordre de s'enfuir d'un pied rapide, mais ces grands seaux ne m'écoutèrent pas. On but beaucoup de vin et on égorgea sur le rivage. Force moutons et force bœufs, fauves paisibles. Mais les Cyclones, entre-temps, avaient couru chercher leurs voisins, plus nombreux à la fois et plus braves. Les Cyclones, de l'intérieur, habiles à lutter, du haut de leur cheval ou, s'il en est besoin, à pied. Ils vinrent à l'aurore, aussi nombreux que fleurs et feuilles au printemps. La fatalité de Zeus nous accabla, maudits, pour que nous souffrions de tous nos malheurs. On combattit en ligne, au flanc de nos vaisseaux rapides. On échangea les coups des lances de beau bronze. Tant que ce fut l'aurore et que le jour sacré grandit, nous pûmes résister, encore qu'ils fussent plus nombreux. Quand le soleil pencha vers l'heure des bœufs dételés, les Cyclones, vainqueurs, enfoncèrent en les lignes grecques. De chacun des vaisseaux, 6 compagnons guetterés périrent. Nous autres pûmes fuir le sort et le trépas. Nous reprîmes alors la mer avec tristesse, heureux d'être vivants, mais pleurant nos compagnons morts. Mais je ne voulus pas que nos vaisseaux arqués s'en fussent avant qu'on eût hélé 3 fois les pauvres compagnons, morts dans la plaine, anéantis par les Cyclones. Le rassembleur des nus déchaîna sur nous le Borée, en bourrasques inouïes. Il couvrit de nuages la terre avec la mer, du haut du ciel tomba la nuit. Les bateaux encensèrent et la violence du vent en 3, 4 morceaux leur déchira les voiles. Il fallut amener, de crainte de périr, et ramer avec force pour gagner la terre ferme. Là, 2 jours et 2 nuits, sans discontinuer, nous restâmes couchés, rongés d'angoisse et de fatigue. Puis, quand l'aube bouclée amena le 3e jour, ayant dressé le mât et déployé les voiles blanches, on se laissa conduire par le vent et les pilotes. Ce jour-là, j'eusse atteint, sain et sauf, ma patrie, si le courant, la houle et le Borée, quand je le doublais, le Malais ne m'avait éloigné de 6 terres. Dès lors, 9 jours durant, les vents funestement traînèrent sur la mer poissonneuse. Le 10e, nous débarquions au pays des mangeurs de fleurs, les lotophages. On descendit à terre, on refit provision d'eau fraîche, on mangea vite auprès des rapides navires. Quand on eut apaisé la soif et l'appétit, j'envoyai de mes compagnons pour s'informer quels étaient les mangeurs de pain qui vivent là. J'en choisis 2, auxquels j'adjoignis un héros. Aussitôt, ils partirent se mêler aux lotophages. Ceux-ci n'en voulaient pas à la vie de mes compagnons, ils leur offrirent du lotus pour qu'ils en goûtent. Mes gens, ayant goûté à ce fruit doux comme le miel, ne voulaient plus rentrer, nous informer, mais ne rêvaient que de rester parmi ce peuple, et, gorgés de lotus, ils en oubliaient le retour.
Je dus les ramener de force, tout en pleurs, les traîner au vaisseau et les attacher sous les bancs. J'enjoignis au restant du fidèle équipage de monter aussitôt à bord des grands navires, craignant que le Lotus n'égarât encore d'autres. Embarqués promptement, ils prirent place à leur télère, en bon ordre, et frappèrent de leur rame la mer grise. Nous reprîmes alors la mer avec tristesse. Nous atteignîmes un pays de hors-la-loi, les Cyclopes. Ceux-ci, faisant confiance aux immortels, ne plantent pas de plantes de leurs mains, ni ne labourent. Tout pousse sans labour et sans sommeil dans leur terre. L'orge comme le blé et la vigne portant le vin. De lourdes grappes que grossit la pluie de tous. Ils n'ont pas d'assemblée pour les conseils et pas de loi. Ils habitent le haut des plus hautes montagnes. En des antres profonds, chacun y fait de la loi dans sa famille et reste insoucieux des autres. Il est une île assez petite en face de leur port, ni trop près, ni trop loin du pays des Cyclopes, avec des lois. Les chèvres en grand nombre y vivent, sauvages. Le pas de l'homme ne les effarouche pas, et les chasseurs n'y viennent point, qui, par les bois à grand-peine, gravissent les flancs des montagnes. Cette île ne connaît ni le bétail ni la charrue, mais sans sommeil, sans labour, toute l'année. Par l'homme déserté, elle paie les chefs de Bélamite. Les Cyclopes n'ont pas de vaisseaux publics, ni de ces constructeurs de navires pour leur bâtir. Pour leur bâtir des vaisseaux bien pontés, ponts à toute besogne, qui vous mènent de ville en ville, comme font souvent les hommes, franchissant les vastes mers. Ils auraient pu ainsi développer cette île. Elle n'est pas ingrate et pourrait donner tous les fruits. Il y a des herbages sur le bord de la mer grise, tendres et arrosés. Les vignes seraient éternelles, le labourage aisé, les moissons seraient hautes chaque été, car la terre est grasse sous les mottes. Elle a enfin un bon mouillage où il n'est pas besoin de pierres d'encre ou d'amarre pour demeurer. Le navire échoué, on peut attendre que les hommes soient décidés et que se lèvent les bons vents. À la bouche du port, une eau brillante coule et sourde sous le roc. Des peupliers poussent autour. Nous abordâmes là, quelque dieu devait nous conduire dans les ténèbres de la nuit, car on n'y voyait rien. Un brouillard dense entourait les bateaux. La lune au ciel ne brillait pas. Des nuages nous la cachaient. Ainsi, personne n'avait pu voir l'île, et nous ne vîmes pas les grandes vagues qui roulaient vers le rivage, avant que nos vaisseaux fussent à quai. Les vaisseaux échoués, nous amenâmes la voilure, et mîmes pied à terre sur la frange des brisants. C'est là qu'on s'endormit, en attendant l'aube divine. Lorsque parut la fille du matin, l'aube aux doigts de rose, émerveillés, nous vagabondâmes dans l'île. Fille du puissant Zeus, les nymphes débusquaient des chèvres montagnardes pour nourrir mes compagnons. Aussitôt, l'on sortit les arcs recourbés des bateaux et les épieux à longue douille. Et, rangés en 3 groupes, on attaqua. Un dieu, bientôt, nous donna bonne chasse. 12 vaisseaux formaient ma flotte, et chacun d'eux reçut 9 chèvres pour sa part. Moi seul en obtins 10. Alors, de tous les jours et jusqu'au coucher du soleil, nous restâmes assis devant force viande et vin doux. Le vin rouge, en effet, n'était pas encore épuisé. Il en restait depuis qu'on avait rempli des amphores après avoir pillé la sainte ville des Cyclopes. Nous pouvions voir la terre toute proche des Cyclopes, deviner leur fumée, la voix des brebis et des chèvres. Le soleil se coucha, le crépuscule vint, et nous nous étendîmes sur la frange des brisants. Lorsque parut la fille du matin, l'aube aux doigts de rose, je réunis mes gens et je leur déclarai. Restez ici pour le moment, fidèles compagnons. Moi, avec mon bateau et mes seuls compagnons, j'irai sonder ces gens, apprendre qui ils sont, si ce sont des violents et des sauvages sans justice, ou des hommes hospitaliers, craignant les dieux. Sur ces mots, je montai à bord, et j'invitai mes gens à monter à leur tour et à larguer la mare. Embarqués promptement, ils pirent place à leur telet, en bon ordre, et frappèrent de leurs rames la mer grise. Mais, comme nous touchions à cette terre peu lointaine, au bout du cap, nous vîmes une grotte sur la mer, haute, sous des lauriers. Là, des brebis en nombre et des chèvres étaient au parc. Un haut rempart s'élevait tout autour, fait de blocs fichés dans le sol, de grands pins et de chênes à la haute couronne. Là vivait un géant, un solitaire, qui menait paître au loin ses troupeaux. Il ne fréquentait pas les autres, mais il vivait à l'écart, hors la loi. C'était un monstre gigantesque. Il ne ressemblait pas à un mangeur de pain, mais plutôt au sommet boisé d'une haute montagne, apparue à l'écart. Alors, je commandai à mes fidèles compagnons de rester auprès du vaisseau, pour le garder. Puis, lorsque j'eus choisi les 12 des plus braves d'entre eux, je partis,
emportant dans une outre de chèvre ce doux vin noir que m'avait apporté Maron, fils d'Évantès, et prêtre d'Apollon, dieu tutélaire d'Ismaros, pour l'avoir épargné avec son épouse et ses fils par respect, car il habitait sous les arbres sacrés de Phoebos Apollon. Il m'avait fait des dons splendides. Il m'avait fait cadeau de 7 talents d'or façonnés et d'un cratère d'argent pur. Puis, il avait rempli 12 amphores en tout de ce vin, qui était un vin doux, non mêlé, une boisson divine. Et nul, chez lui, servant ou serviteur, n'en savait rien, excepté lui, sa femme et sa seule intendante. Lorsqu'il buvait ce vin rouge, aussi doux que le miel, pour une coupe, il versait 20 mesures d'eau. Et pourtant, s'exhalait du cratère un parfum suave, inouï, dont on eut peine à s'abstenir. Allez, c'est tout. Vous écoutez tout le texte. T'as commencé là? Ouais. J'en emportai une grande outre pleine avec des vivres en ma besace. Mon cœur fier avait deviné tout de suite que nous aurions affaire à quelqu'un de grande vigueur, sauvage et méprisant la justice comme les lois. Bientôt, nous arrivâmes à son antre. Il n'était pas chez lui, car il menait ses gras tripots dans les packages. Entrés dans la caverne, nous en fîmes la revue. Les clés ployaient sous les fromages, les étables étaient bondées d'agneaux et de chevaux. Chaque âge avait sa stalle à part. Là, les aînés, ici les plus petits, et là les nouveau-nés. Les vases regorgeaient de lait, comme les jattes et les terrines façonnées pour traire. Alors, mes compagnons me supplièrent de voler les fromages d'abord et de partir, puis d'emmener en hâte au plus pressé les agnelets et les chevaux loin de l'étable, et de regagner la saumure. Mais je ne cédai pas, alors qu'il eût bien mieux valu, car je voulais le voir, et s'il me ferait les cadeaux. Même les hommes ne devaient pas bénir son mari. Alors, on sacrifia, le feu allumé, il mangea des fromages volés et s'assit pour l'attendre à l'intérieur. Il rentra du package en apportant un lourd trait de bois sec pour faire son souper. Il le laissa tomber dans la caravane à grand fracas. Effrayés d'un seul bond, nous nous réfugiâmes au fond. Alors, dans l'antre vaste, il fit entrer ses bêtes grasses, celles qui devaient traire. Il laissa les mâles dehors, des buts et boucs à l'intérieur de la profonde cour. Puis, soulevant un bloc énorme, il le dressa devant l'entrée. 22 solides chars à 4 roues n'auraient pu le soulever du sol. Si lourd était le bloc abrupt qu'il dressa là. Il s'installa pour traire chèvres et brebis bêlantes, en une bonne règle, et fit venir sous chacune à petit. Ayant fait aussitôt cailler la moitié du lait blanc, il vint le recueillir au fond d'une corbeille pressée et mit l'autre moitié dans des vases, pour en avoir quand il voudrait en boire, ou à l'heure de son repas. Il vint rapidement au bout de ses travaux. Il alluma le feu, nous aperçut et demanda « Qui êtes-vous? D'où venez-vous par les routes humides? Êtes-vous des marchands ou irez-vous à l'aventure, tels les pirates sur les eaux qui vont dedans, risquant leur vie en attaquant les nations d'autres langues ?» À ces mots, notre cœur éclata de nouveau, effrayé par sa voix profonde et par sa grande taille. Néanmoins, je lui dis en guise de réponse « Nous sommes, oui, des Achéens venant de Troie, chassés par tous les vents du ciel sur les grands gouffres de la mer. Regagnons nos maisons, d'autres chemins nous ont conduits ici, sans que nous Zeus le ravie. Et nous nous honorons d'être soldats d'Agamemnon, l'Atride dont la gloire de nos jours remplit le monde, si vaste fut la ville qui plia, et si nombreux les guerriers qui tua. Voici donc qu'à tes genoux, dans l'espoir que tu nous accueilles, et que de plus tu nous fasses un don selon la coutume des autres. Crains les dieux, mon Seigneur, car nous sommes tes suppliants. Zeus défend l'étranger comme le suppliant. Il est l'hospitalier, l'ami des autres respectables. À ces mots, aussitôt, il repartit d'un cœur cruel. Es-tu sourd inconnu, ou viens-tu de fort loin pour m'inviter à craindre, à respecter les dieux? Les cyclopes n'ont pas de souci du porte-gîte, ni des dieux bienheureux. Nous sommes les plus forts. Et ce n'est pas la peur de la haine de Zeus qui me ferait vous épargner si je n'y songe. Mais dis-moi en venant, où laisses-tu ton beau navire? Est-ce à l'extrémité du cap, ou plus près, dis-le-moi? Il me tâtait, mais j'en savais trop long pour être dupe, et je l'ai rétorqué par ce baiser discours. Mon bateau, les branleurs des terres l'a brisé, en le jetant sur les écueils, au confins poterie, en le poussant sur le cap. Le vent du large l'entraîna, mais moi, avec ceci, j'ai fui la brute première.
feu. Je dis, ce cœur cruel ne me répondit rien. Même sautant sur les gens, en étendant les bras, il en prit deux d'un coup, et comme des chiens sur le sol, les assomma. La cervelle en giclant, mouilla le sol. Découpé membre à membre, il en fit son souper. Comme un lion des montagnes, il les mangea sans rien laisser, entrailles, chair et os au coup de moelle. Nous, en pleurant, nous élevons les mains vers Zeus, voyant l'œuvre cruelle et notre courage impuissant. Puis, lorsque le cyclope eut bien rempli sa vaste panse, mangeait la chair humaine et but du lait pour cuire par-dessus, il se tendit d'un antre en travers de ses bêtes. Il se tendit d'un antre. C'est alors que je méditais, dans mon cœur généré, m'approchant de tirer mon épée le long de ma cuisse et de leur frapper là où le foie prend sur le diaphragme. On lui parlait pour l'endroit, mais une pensée me retint. Même ainsi, je ne ris au profit de la plus colère. Incapable de déplacer avec mes mains l'énorme bloc dont il avait bouché la haute entrée, nous attendîmes donc en gémissant l'aide divine. Lorsque parut la fille du matin, l'aube aux doigts roses, il alluma le feu, s'occupa de faire ses bêtes en bonne règle, et fit venir ses chacune impossible. Il vint rapidement à bout de ses travaux. Puis, attrapa deux autres de mes gens pour son repas. Quand il eut déjeuné, il fit sortir ses trois troupeaux, sans peine, lui plaçant la grande porte, puis, en hâte, il la ferma sur nous comme un couvercle de terroir. À grands coups de sifflet, il emmena ses trois troupeaux dans la montagne, et je restai à chercher la réponse. Un châtiment dont Athéna m'offrit la gloire. Or, voici le projet que mon cœur jugea le plus sage. Le cyclope, contre un enclos, avait laissé son grand bourdon, mon olivier, il avait coupé les arbres pour les porter, une fois sec. Nous le voyant, nous l'avions comparé au navire avant la mer, d'un bateau de transport fait pour franchir le grand abîme, telle était sa longueur, tel son diamètre apparaissait. Je m'avançai pour en couper la longueur d'une brasse, me passer à mes jambes, le rendant de l'écorcer, de me polir avec soin, je vins en aiguiser la pointe et la porter pour la durcir au feu brûlant. Je le dissimulai soigneusement sous le fumier qui, par toute la grotte, s'amassait en abondance. Ensuite, j'ordonnai à mes gens de tirer au sort celui qui oserait avec moi soulever le pied et le tourner dans l'œil quand le doux sommeil le prendrait. Ceux-là furent choisis que j'aurais désigné moi-même, ils étaient 4, auxquels je m'adjoignis pour s'en. Vers le soir, ils revinrent, ramenant ses brebis laineuses, vite dans l'encre, vaste, il fit en ses trois troupeaux, sans laisser une bête au dehors de la côte profonde, soit qu'il se méfiât, soit qu'un dieu ne l'eût surpris. Puis, soulevant l'énorme bloc, il en boucha l'entrée, s'assit pour traire ses brebis et ses chèvres bêlantes en bonne règle, et fit venir chez chacune un petit. Il vint rapidement à bout de ses travaux, puis attrapa deux autres de mes gens pour ce repas. C'est alors que je m'approchai pour lui parler, tenant entre les mains la jatte de vin noir. Tiens, cyclope, bois ça pour arroser ces chairs humaines. Que tu saches quelle boisson notre vaisseau dissimulait. C'était ma libation si ta pitié nous avait reconduits, mais ta rage passe les bornes. Malheureux, quel mortel viendrait encore te voir en suppliant maintenant que tu fais cela, lui dis-je. Il prit la jatte, la vida, le doux nectar le ravit à tel point qu'il en redemanda. Sois gentil, donne-moi encore et puis dis-moi ton nom, tout de suite que je te fasse un cadeau de ton plaise. Car la terre doublée pour les cyclopes porte aussi le vin en de grappe et aussi la production, mais ça, c'est de l'essence d'ambroisie et de nectar. Ainsi dit-il, je lui remercie du vin de feu, 3 fois je l'en servis, et 3 fois l'impliquant le feu. Quand le vent lui eut embrumé les esprits, je lui sifflai ces mots aussitôt touché. Cyclope, dit-on Pierre de nos illustres. Eh bien, je répondrai, mais tu n'oublieras pas le nom commun. Je m'appelle Personne, et Personne est le nom que mes parents et tous mes autres compagnons me donnent. Eh bien, je mangerai Personne en dernier, et les autres d'abord. Voilà le don que je t'offre. Alors, tête en arrière, il tomba sur le dos. Puis, sa grosse nuque fléchit, et 6 grands dompteurs de sommeil le gagna. De sa gorge, du vin jaillit, et des morceaux de chair humaine. Il retourne, lourdement. J'enfuis alors le pied sur l'abondante sonde pour le chanter. J'encourageais de mes propos mes compagnons, afin qu'aucun, de peur, ne défaillît. Mais, quand bientôt les pluies d'olivier dans le feu rougeoyant, quoique vert, à une lueur terrible, m'approchant, je l'en retirai. Mes compagnons étaient autour de moi. Un dieu nous insufflait un grand courage. Eux, s'emparant du pied d'olivier acéré, l'enfoncèrent dans l'œil. Moi, appuyant par en dessous, je tournais comme on fort une poutre pour un bateau à l'intérieur. En bas, les aides manient la courroie, qui tiennent au debout. Cependant que la mèche tourne, ainsi, tenant dans l'œil le pieu affûté à la lame,
nous tournions, et le sang coulait autour du pulpe brûlant. Partout sur la paupière et le sourcil criait l'ardeur de la première enfant, et ses racines greffaient, comme quand le forgeron plonge une grande hache ou une beloire dans l'eau froide pour la tremper. Le métal siffle, et l'âge et la force du fer. Ainsi son œil sifflait sous l'action du cul de l'autre. Il poussa un rugissement, la roche en retentit. Nous nous enfûmes apeurés. Alors il arracha le pieu qu'un sang nombreux salissait de son œil, le jeta loin de lui, de ses mains affolées, et à grands cris, héla les cyclopes qui habitaient dans les grottes des alentours, sur les cimes ventues. Ως φατ, ατάρι αύτης εγώ πόρον έθω παΐνον. Τρεις μεν έδω καφέρον, τρεις δεκ πιεν αφραδίησιν. Αυτά ρε πει, κύκλοπα περιφρένας ήλθε νήνος. Και τότε, δι μην έπεση προσοίηδον με λύχη ίση. Κύκλοψ, ηρωτάς μόνο μακλητών. Αυτά εγώ τι εξέρω. Σύ δε μη δος ξύνιον, ως περιπέστη. Ούτε σε μηγόνομα, ούτιν δε μη κυκλίσκουσι, μήτυρ, ή δε πατήρ, ή δάλη πάντης εταίρη. En entendant ces cris, ils accoururent de partout et demeurés dehors lui demandèrent ses ennuis. Quel mal t'accable, Polyphème, pour que tu cries ainsi dans les célestes nuits et nous empêches de dormir? Serait-ce qu'un mortel emmène malgré toi tes bêtes? Serait-ce qu'on te tue par la ruse ou la force? Du fond de l'antre, le grand Polyphème répondit. Par ruse et non par force, ami. Mais qui me tue? Personne. En réponse, on lui dit ces paroles ailées. Si tu es seul et si nul ne te fait violence, contre la maladie qui vient de Zeus, on ne peut rien. Implore donc plutôt le Seigneur Poséidon, ton père. Ils s'éloignèrent sur ces mots, et mon âme riait de les voir abusés par mon nom et par ma personne. Le cyclope, gênant et torturé par la douleur, va enlever en tâtonnant le bloc d'entrée, puis s'assit dans l'entrée en étendant les bras pour nous prendre si nous sortions parmi les bêtes. Il me croyait dans ses entrailles assez sot pour cela. Mais je me demandais comment nous en tirer au mieux, cherchant quelques moyens pour mes compagnons et pour moi d'échapper à la mort. J'ourdissais sans tour et sans ruse, car notre vie était en jeu et le désastre proche. Or voici le projet que mon cœur jugeait le plus sage. Il avait des béliers bien nourris, d'épaisses toisons, beaux et grands, qui portaient une laine foncée. Sans bruit, je les liais avec ces osiers bien tressés, sur lesquels le géant sans justice dormait, 3 par 3. Celui du milieu porterait l'homme, les 2 autres le flanqueraient, sauvant mes gens. Ainsi chaque homme était porté par 3 béliers. Pour moi, il restait un bélier plus beau que tous les autres. Le saisissant au rein, je me glissais sous la toison du ventre, accroché par les mains à sa laine admirable. Je m'y maintins de toute ma vigueur, patiemment. Ainsi, nous attendîmes, gémissant, l'aube divine. Lorsque parut la fille du matin, l'aube aux doigts roses, les béliers aussitôt bondirent vers le pâturage. Les femelles bêlaient, qu'ils n'avaient traites près des parcs le pied gonflé. Rongé de malignes douleurs, le cyclope palpait le dos de chaque bête qui passait. Mais le sot ne sut pas deviner qui était attaché sous le poitrail laineux des bêtes. Le dernier du troupeau, mon bélier, marchait vers la porte, alourdi par sa laine et par mon poids d'homme brisé. Polyphème, le grand, le tâta et lui dit « Doux bélier, qu'y a-t-il pour que tu sortes le dernier de l'ombre? Jusqu'ici, tu ne restais pas en arrière, mais courais le premier paître des tendres fleurs des prés à grands pas. Le premier, tu atteignais les cours des fleurs. Tu voulais être le premier de retour à l'étable chaque soir. Te voilà le tout dernier. Pleurerais-tu l'œil de ton maître? Un scélérat me l'a crevé avec ses tristes compagnons, en m'enivrant. Personne qui, crois-moi, n'est pas encore hors de danger. Ah, si tu partageais mes ennuis, et pouvant parler me soufflait où ce misérable fut ma rage. Alors, le crâne ouvert, sa cervelle par la caverne arroserait le sol. Mon cœur s'allégerait un peu du mal que ce pervers de personne m'a fait. Ce disant, de sa place, il poussait le bélier dehors. Quand la grotte et sa cour ne furent plus trop près, je me dépris d'abord, puis détaché mes compagnons. Nous poussâmes le gras troupeau au pas égrèles, vite, par 100 détours, jusqu'à rejoindre enfin le navire. Nos compagnons, réjouis de nous voir échapper de la mort, versèrent des pleurs sur les autres. Mais fronçant les sourcils, je leur fis signe de cesser. Les pleurs leur ordonnaient de vite embarquer le troupeau, de belle laine, et de reprendre tôt la mer. Embarqués promptement, ils prirent place à leur telet en bon ordre, et frappèrent de leur âme la mer.
Mais quand on s'en trouva à la portée d'un cri, je lançai ce discours moqueur à Polyphème. Ce n'étaient pas les compagnons d'un lâche, Polyphème, que tu mangeas dans ton antre profond par violence. Tu n'auras pas tardé à payer le prix de tes crimes. Cruel qui ne craint pas de dévorer les eaux dans ta maison. Zeus et les autres dieux t'en ont châtié. Je ne fis par ces mots qu'augmenter sa colère. Il arracha la cime d'un mont, la jeta. Elle tomba devant notre navire, à la proue bleue. La chute du rocher créa un remous dans la mer. Le flot en refluant porta le bateau vers le bord. Et le courant du large nous poussa vers le rivage. Mais moi, de mes deux mains, empoignant une grande gaffe, je résistais à la poussée. J'encourageais mes gens. D'un signe de la tête, ils se ployèrent sur leur rame. Mais, lorsque cet effort nous eut conduit 2 fois plus loin, j'appelai le cyclope encore. Autour de moi, mes gens, l'un après l'autre, avec des mots de miel, me retenaient. Malheureux, que vas-tu irriter ce sauvage? Le voilà qui, jetant ce roc dans l'eau, a ramené le bateau vers le bord, et nous avons failli périr. Si jamais il entend une voix ou des cris, il brisera nos crânes avec les poutres du bateau de quelque âpre rocher, car il peut toujours nous atteindre. Ces mots ne persuadaient pas mon âme fière, et je repris, l'interpellant plein de rancune. Cyclope, si jamais quelque mortel t'interroge sur ton affreuse cécité, dis-lui que tu la dois à Ulysse, fléau des villes, fils de Laërte et noble citoyen d'Ithaque. À ces mots, il me répondit en gémissant. Hélas, voilà les vieilles prédictions réalisées. Il y avait ici un noble et grand devin, un nommé Télémos, fils d'Eurymos, très bon prophète, qui vieillit parmi nous en nous prédisant l'avenir. C'est lui qui me prédit tout ce qui vient de m'arriver, à savoir que des mains d'Ulysse je perdrai la vue. Mais moi, je m'attendais à voir venir ici un grand et beau guerrier, doué d'une extrême vigueur. Et c'est un petit homme lâche, un rien du tout, qui vient me crever l'œil en me noyant de vin. Mais viens un peu, ami, que je te fasse mon cadeau. Je demanderai ton retour au maître de la terre. Je suis son fils, il prétend m'avoir engendré. Lui, s'il lui plaît, me guérira, personne d'autre, ni parmi les mortels, ni parmi les dieux bienheureux. À ces mots, je lui dis en guise de réponse. Ah, si les dieux voulaient que je te prive de la vie, que je t'ôte le jour et t'envoie aux maisons d'Hadès, aussi vrai que ce Dieu ne te rendra jamais la vue. À ces mots, il pria le seigneur Poséidon en élevant les mains vers les ciels constellés. Écoute, Poséidon, cheveux bleus, maître des terres, si je suis vraiment ton fils, toi qui prétends m'avoir fait, empêche de rentrer chez lui cet Ulysse, fléau de ville. Mais si son sort est de revoir les siens, de revenir dans sa belle demeure sur le sol de son pays, que ce soit après bien des morts, tous ses compagnons morts, sur un vaisseau d'emprunt pour trouver chez lui d'autres terres. Telle fut sa prière, et le dieu sombre l'exauça. Alors, prenant un autre bloc plus lourd encore, il le fit tournoyer, le lança de toute sa force. Il tomba dans le dos de notre vaisseau à proue bleue, manquant de peu toucher la pointe du tambour. La chute du rocher créa dans la mer un remous. Le flot revint, poussant le bateau vers le bord. Mais, quand nous atteignîmes l'île où les autres bateaux, bien pontés, étaient réunis, où l'équipage en larmes était assis autour à nous attendre, arrivé là, nous échouâmes le bateau dans le sable. Je débarquai des vaisseaux creux, les bêtes du cyclope, et le juste partage en fut approuvé pour chacun. Mes compagnons bien-trés m'attribuèrent le bélier, en surplus, le partage fait. Je l'offris sur la grève à Zeus qui règne sur le monde, au dieu du sombre ciel, brûlant les cuisses. Mais il dédaigna l'offrande, car il se demandait toujours comment anéantir mes compagnons, fidèles et mes navires bien pontés. Alors, de tous les jours et jusqu'au coucher du soleil, nous restâmes assis devant force viande et vin doux. Le soleil se coucha, le crépuscule vint. Et nous nous étendîmes sur la frange des brisants. Lorsque parut l'affût du matin, l'aube aux doigts roses, d'un ton pressant, j'enjoignis à mes gens d'embarquer à leur tour et de larguer la main. Embarqués promptement, ils prirent place à leur tollé en bon ordre. Ils frappèrent de leur rame la mer grise. Nous reprîmes alors la mer avec tristesse, heureux d'être vivants, mais pleurant nos compagnons morts.